Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jesteśmy dzisiaj na sobotnim nagrywaniu i jak widzicie jesteśmy w warsztacie. Co prawda nagrywaliśmy już część rzeczy w terenie, w Tomaszkowie, robiliśmy testy replik, a w tej chwili jesteśmy w warsztacie i nagrywamy część serwisową recenzji, która już chyba była, jak się domyślam, bo ona pójdzie dość szybko. Oraz teraz zajmujemy się troszkę innymi rzeczami, gdyż zajmujemy się takim mini projektem, jeżeli można tak powiedzieć. Gdyż już wcześniej była też recenzja komory do AK, a dzisiaj będziemy pokazywać, co jeszcze to piękne AK-12 dostanie do wnętrza. A dokładniej, co tutaj będziemy wsadzać. A będzie to nic innego jak Manncraft V3, dedykowany właśnie do replik AK i mam nadzieję, że ten układ naprawdę będzie się tutaj bardzo fajnie sprawował. Zresztą powiem szczerze, jest to moja pierwsza styczność z układami HPA w AK. Autentycznie nie kojarzę, żebym miał w rękach AK-cza z HP-kiem. A już na pewno nie z Minecraftem. Więc jestem szczerze ciekawy, jak to będzie działać, jak to się będzie sprawować. Zaraz zobaczymy. Ale tak na razie pokrótce, co ja tu mam w pudełeczku. Poza oczywiście silnikiem, tak? Dostałem też złączkę, żeby podłączyć wąż do układu US, do reduktora, czy ewentualnie do węża jakiegoś pośredniego. Mam też zestaw o-ringów, jakbym coś spierniczył i coś by mi nie trzymało szczelności. Oraz dostałem redukcję ilości powietrza do układu. Jako że tutaj będziemy mieli lufę 455 mm, to wydaje mi się, że redukcja będzie wskazana, aczkolwiek zobaczymy jak to będzie strzelało, zobaczymy czy na pewno. I na koniec mamy oczywiście sam układ pneumatyczny, silnik oczywiście wziąłem od razu z gearboxem CMC, będzie tak po prostu moim zdaniem łatwiej to montować i zobaczymy jak to będzie działało, jak to się będzie ustawiać, bo powiem wam szczerze, ja autentycznie mam tutaj zerowe doświadczenie i jestem bardzo ciekawy, jak to będzie działać. No powiem szczerze, prezentuje się naprawdę, oczywiście jak to zwykle od Minecrafta, ten układ no, wygląda przekozacko, moim zdaniem. Co fajne, chyba będzie bez problemu można tutaj wstawić mechaniczną blokadę spustu, co moim zdaniem też super. Co prawda nie mam w zestawie spustu i Minecraft, o ile kojarzę, też nie ma spustów u siebie dedykowanych. Troszkę gorzej, nie ukrywam, bo no ja będę musiał jakiś spust skombinować, a nie chciałem rozbierać tamtego szkieletu, który mam w AK-czu, do którego to pójdzie. Ale no w razie czego, jeżeli nie znajdę u siebie innego spustu, to tak po prostu zrobimy. A do czego będziemy to wkładać? Oczywiście będziemy to wkładać do AK-12, o którym już wspominałem. Jest to ENDL. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego problemu z kompatybilnością podzespołów. Mam nadzieję, że ENDL w miarę trzyma standard i nie będzie to problemem. Więc co? Ja szukam spustu i zaraz widzimy się przy warsztacie. Będziemy to składać. Dobra, mamy moje AK-12. Przed chwilą wstawiałem do niego komorę od Begadi. Niestety nie spasowała się idealnie. Ma trochę przerwy pomiędzy gearboxem a samą komorą, ale liczę na to, że może ten gearbox rozwiąże ten problem i będę mógł wtedy spokojnie skorzystać z tego układu. Zresztą zaraz będziemy na to patrzeć tak naprawdę, jak to wygląda, jak to pasuje, ale pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście rozebrać to AK, wydobyć z niego gearbox, bo będzie nam do niczego oczywiście niepotrzebne i poskładać to na nowych częściach. Jedyne co mnie zastanawia, jak ja będę miał przymocować chwyt pistoletowy w momencie, kiedy teoretycznie no mogę użyć koszyka od silnika, nie? Tylko jak wyprowadzę rurkę? No dobra, będziemy się tym martwić zaraz. Troszkę kombinowania i gearbox jest na zewnątrz. I tak naprawdę leci na bok, bo w większości nam już raczej nie będzie potrzebne. To bierzemy się za instalację. Od razu mówię, że jest to podejście drugie. Niestety wynika to z tego, że mieliśmy problem ze średnicą tutaj tego otworu, gdyż tutaj było około 11,2 mm, 11,5. Natomiast tutaj komora ENDL-a ma 12 z haczykiem. Komora specny ma 12. Więc na to zwracam uwagę. Z tego też powodu cały układ wrócił z powrotem do Minecrafta i teraz wrócił do mnie ponownie. Niestety w dalszym ciągu komora
od ENDL-a wchodzi bardzo, bardzo ciasno. Ja jestem ją tam w stanie wcisnąć, ale nie jest to zdrowe. Może to się wszystko kosić. Co więcej, jak się przyjrzycie, jeżeli chodzi o montaż śrubą tutaj komor ENDL-a, też jest nieidealnie, ponieważ nie zgrywa się jedno z drugim. Nie mogę użyć tej komory. Ze względu tego, choćby z tego powodu, no i z tego powodu, że to nie wchodzi. Dlatego użyjemy z komory Specna Arms. Ona tutaj wchodzi jak najbardziej już na swoje miejsce, nie ma problemu. Co prawda dysza jest trochę przydługa, ale nad tym będziemy jeszcze walczyć. Więc zostajemy przy tej komorze. Mam nadzieję, że ona się zgra z body od ENDL-a i te otwory będą pasować. No, nie pozostaje mi nic innego jak mieć taką nadzieję. Dlatego to na razie idzie na boczek. I zajmujemy się instalacją. Bo co musimy najpierw zrobić? Najpierw musimy przygotować ten gearbox do tego, żeby zgrywały się choćby podstawowe rzeczy typu spust. No bo tutaj nic nie mamy, w zestawie nie dostajemy spustu, więc musimy to rozkręcić. Zwrócę jeszcze na coś uwagę. Gearboxy od Emek od Minecrafta mają regulację uniesienia, że tak powiem, możemy uregulować oś. Tutaj tego nie ma. Troszkę szkoda. Tutaj w tym miejscu można by spokojnie dać śrubkę, która by opierała się tutaj, w tym miejscu i ona by leciutko mogła regulować oś góra-dół. Trochę tutaj tego brakuje. Taka uwaga dla Minecraftów, jak będą budować powiedzmy nowe egzemplarze, to można tam nawiercić otwór, nagwintować i wstawić kontrę. Tak samo jak to jest zrobione w szkielecie do V2. Dobra, mamy szkielecik. I tak, tu mamy zaworek. Zaworek jest regulowany. Możemy regulować długość tej śrubki, odkręcając ją w tą, czy wkręcając albo wykręcając. Tutaj tą śrubkę możemy sobie wykręcić i nią regulować ewentualne odsunięcie tego zaworu. Więc możemy sobie dopasować to do długości naszych elementów spustu. Ja właśnie teraz planuję to zrobić. Planuję to odrobinę wykręcić i skontrować to śrubką. Hop. Widzicie? Wysunąłem go troszeczkę. Zobaczę teraz jak działa spust. Jeszcze troszkę. Kiedy dobiorę odpowiednią długość, po prostu dam tam chyba odrobinę kleju na gwint. Dobra. O i teraz ruch spustu widzicie? Jest dużo, dużo krótszy. I chyba taki mnie będzie bardziej satysfakcjonował. Ja chcę to wszystko wykręcić całkowicie. Tylko tak, żeby wykręcić całkowicie tylko tą... O. A widzicie? Troszeczkę może za mało ona jest schowana, bo aż tak ją wykręciłem. Więc wkręcę to o pół obrotu i dam odrobinę kleju na gwint. I w teorii, jeżeli chodzi o regulację spustu, to mamy to skończone. Możemy zamykać szkielet. Ja już to mam wyregulowane, bo przy wcześniejszym montażu ja to już wszystko raz zrobiłem. Nie wiem ile z tamtego montażu będzie na tym filmie, więc zaraz będziemy to dobierać, tylko muszę znaleźć części. I ze spustu potrzebujemy obydwu elementów. Nie tylko jednego, tego przedniego, tylko musimy mieć obydwa. I oczywiście sprężynkę. I mamy. Spust jest na swoim miejscu. Aż się trochę wyskakuje. O. I w ten sposób wciskamy zaworek. I tak naprawdę jeżeli chodzi o wnętrze gearboxa, to jest wszystko co musimy zrobić. Bo wszystko pozostałe, czyli blokada spustu tak naprawdę, no bo tutaj nie mam trybu auto, więc jest tylko tryb semi, więc nie musimy wprowadzać żadnej selekcji ognia. Kręcamy sobie gearbox w całość, bo to nas tak naprawdę w tej chwili interesuje. Mamy, wszystko działa. Jeszcze jedna rzecz, bo oczywiście miałem wyregulować dyszę i już pokazuję wam jak się reguluje dyszę, bo to powinienem przecież zrobić od razu. Żeby wyregulować dyszę w PDIK odkręcamy, oj nie to, ten element. Następnie mamy tutaj nakrętkę i kontrę. Widzicie, jest tu nakrętka i dodatkowo jest kontra. I na bazie ustawienia tych rzeczy regulujemy sobie długość dyszy. Niestety ja to już wcześniej skleiłem. Teraz chodzi to dość opornie. Bo dyszę oczywiście możemy też wymienić, jeżeli byśmy chcieli dać krótszą. Ona tutaj się wypina. Idzie to dość opornie. O! I to jest standardowa dysza AEG-owa. Dokładnie jest to marka Airsoft Engineering. Natomiast jeżeli chcemy tylko ją wyregulować, to możemy to zrobić na bazie regulacji na tym pierścieniu. Po prostu wkręcając go mocniej. Hop. I przesuwając kontrę. Wtedy fizycznie mamy to wszystko troszeczkę głębiej. Niestety ja to już skleiłem, więc nie wiem czy uda mi się to
jakoś ruszyć, bo ta kontra jest strasznie mocno wklejona. Dobra, bo jak ostatnia pierdoła, zapomniałem włączyć nagrywanie. Jeżeli macie to zabezpieczone klejem do gwintów, tak jak ja miałem, i nie jesteście w stanie tego ruszyć, to dwie rzeczy trzeba zrobić, żeby to rozłączyć. To pierwsze co, to powinniśmy to podgrzać. Ja użyłem gorącego powietrza ze swojej lutownicy. Następnie owinąłem gwint, ponieważ nie było za bardzo jak złapać, więc owinąłem gwint izolacją, tak żeby nie uszkodzić gwintu, żebym mógł go chwycić sobie kombinerkami. No i używam kluczyka, żeby sobie odkręcić ten ruchomy pierścień. Tylko pamiętajcie, nie ściskajcie kombinerek za mocno na tym gwincie, bo no w końcu i izolka nie pomoże, tym bardziej, że mi się ona teraz zsuwa. Powolutku możemy to odkręcić. I mamy uwolnione. Możemy to sobie teraz spokojnie oczyścić, żeby nam to ładnie się kręciło, żeby się nie zacinało, no bo tutaj ten klej nawet po podgrzaniu to on tam jest i dość mocno się trzyma, więc to trzeba wyczyścić, oczyścić ładnie i wtedy możemy to z powrotem skręcać, składać i dopasować sobie wtedy długość dyszy już pod nasze oczekiwania. No. Wszystko ładnie chodzi teraz, nie ma problemu, teraz jest całkowicie luźno i dobrze, do regulacji tak będzie najlepiej, więc to już jest nam niepotrzebne. Zaczniemy od założenia dyszy, włożymy sobie dyszę, wkręcamy ten element z dyszą sobie na ten trzpień, nie wiem jak to nazwać, na ten montaż. Mniej więcej ja chcę to schować troszkę bardziej niż było to pierwotnie. Zakładamy wtedy ten. Na razie nie montuję kontry. Nie jest mi ona w tej chwili do niczego potrzebna. O. Zakładam to w ten sposób. Widzicie? Dobra, spust mi wypadł, nieważne. Będziemy się jeszcze tym zajmować. I teraz bierzemy swoją lufę z komorą. Najlepiej, żeby to było złożone, żebyśmy mieli jak poczuć, kiedy opieramy się dyszą o gumkę i składamy to. Dysza powinna być leciutko dotknięta przez gumkę, ale powinniśmy być w stanie to wcisnąć do końca. Zobaczcie. Jeszcze dysza wystaje mi o jakieś pół milimetra za daleko, więc rozkręcam to jeszcze raz. Wkręcam cały element z dyszą pi razy około pół obrotu. Skręcamy to z powrotem i nasuwamy dyszę. I teraz praktycznie jest idealnie, czyli dotykam gumki dyszą dosłownie ułamek milimetra przed tym, jak cała komora dochodzi do gearboxa. Jeszcze dla pewności złożymy to sobie w ta całość i zobaczcie, widzicie, jest taka minimalna szparka. I to jest szparka też na pracę dyszy, bo dysza też odrobinę pracuje, więc taki luz jest dla nas jak najbardziej wystarczający. Dysza powinna się ładnie uszczelniać, więc mam nadzieję, że będzie git. I teraz jak już mamy to tak zrobione, to teraz mogę sobie spokojnie odkręcić cały ten korpus, wziąć nasz pierścień i wkręcić go tak, żeby ten pierścień nie mógł się przesunąć. I tutaj po raz kolejny trzeba by dać klej do gwintu. Ok, dobra, złapało. To teraz cofnę sobie. Dam odrobinę kleju do gwintów, ale dosłownie malutko, żeby nie mieć potem takiego samego problemu z rozkręceniem tego. O, jedna kropelka i wkręcam kontrę. O. Hop, mamy to ustawione. Jeszcze dla pewności oczywiście skręcamy wszystko. Pyk, pyk. Hop, mam wszystko poskładane. Zakładamy komorę, jest tak jak było, czyli jest moim zdaniem idealnie praktycznie, więc nie powinno być teraz żadnego problemu. Ja jestem zadowolony. Teraz znowu musimy założyć zespół spustu, znaczy spust w sumie i blokadę. To mam poskładane. I teraz drugi element, który nas interesuje jeszcze z manipulatorów, to jest oczywiście blokada spustu. I to tak naprawdę potrzebujemy tylko tych dwóch elementów. Tutaj nie potrzebujemy tej zębatki z tej strony.
która przenosi selektor na drugą stronę, gdzie zazwyczaj jest płytka selektora. Co prawda tutaj niby Minecraft przygotował nacięcia pod płytkę selektora, tylko tak naprawdę nie potrzebujemy jej w żaden sposób do HPA, no bo i tak mamy tutaj tylko i wyłącznie tryb ognia pojedynczy, więc dla nas wystarczy, że nie będziemy w stanie wcisnąć spustu, więc ten tak naprawdę jeden tryb nam w zupełności wystarcza. I tak naprawdę jest to gotowe i możemy powoli ładować to do szkieletu, do body. Jak widzicie, ja body mam już praktycznie wybebeszone, rozebrane. Co prawda została rura gazowa, ale nie jest mi do niczego potrzebna. Więc tak naprawdę jedyne co muszę zrobić, to wstawić to wszystko tutaj na swoje miejsce. On tu ładnie wchodzi, siada, bardzo ładnie, powiedzmy, się to ustawia. Mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie w osi. Gearbox tutaj siedzi praktycznie jak ulał, więc możemy wziąć się za jego montaż. Musimy zainstalować jeszcze puszkę silnika, ze względu na to, że musimy mieć jak przykręcić tutaj chwyt pistoletowy. Zbierzemy oryginalną puszkę. Ok, ja szukam śrubek, one są na miejscu. Oczywiście rurkę musimy wprowadzić do koszyka silnika. Nie jestem pewien, z której strony ja chciałem wyprowadzać sobie rurkę, ale wydaje mi się, że z drugiej. Nie możemy teraz przykręcić spokojnie koszyk silnika. Koszyk od silnika od Endela ma minimalny luz na mocowaniu na gearboxie. Można ewentualnie tam podłożyć jakąś podkładeczkę. Ja na razie zostawię to tak jak jest. Zobaczymy jak to się będzie sprawowało i najwyżej potem to jeszcze sobie podłożę jakąś podkładkę, żeby to po prostu usztywnić. Dobra, to kolejna rzecz, którą ja robię osobiście, to ja najpierw zawsze zakładam selektor. Elementy wieżyczki selektora, blaszka selektora. Hop. I na końcu już ostatecznie śruba. Co fajne, to standardowa ta śrubka, która trzyma selektor od Endela, pasuje do Gearboxa CNC od Minecrafta. Pamiętajcie, że tutaj może być inny gwint ewentualnie, więc nie wiem, czy jest to jakoś tam ustandaryzowane we wszystkich replikach AK, ale to może być problem, który ewentualnie będzie nam powodował, że nie jesteśmy w stanie tego dobrze wkręcić. Selektor chodzi poprawnie, z lekkim oporem, moim zdaniem jest ok. To teraz tak naprawdę zostało nam zamontowanie chwytu pistoletowego. Ja w chwycie pistoletowym zrobiłem sobie tutaj otwór z bokowca, żeby móc tędy sobie właśnie wyprowadzić rurkę. Rurka w tym momencie będzie mi szła tutaj obok silnika, tak jakby tym tylnym przejściem. Jakby była dłuższa, to nie było problemu, ale już sobie wcześniej skróciłem i w ten sposób to wygląda. Tutaj mamy rurkę wyprowadzoną. Możemy sobie przykręcać uchwyt, a przynajmniej w tej replice płaski. I możemy to sobie wszystko dociągnąć tak, żeby to się działo sztywno, żeby za bardzo nie latało, żeby ten szkielet siedział nam równiutko. Powiedzmy, że robota wykonana, wszystko siedzi na swoim miejscu. Selektor działa jak najbardziej. Co prawda nie wiem, czy jeszcze go nie dokręcę, ale na razie niech jest jak jest. Do pierwszych testów i sprawdzenia osi i tak dalej wystarczy. Mam tylko chyba wrażenie, że ogólnie szkielet patrzy mi lekko do góry. Nie wiem, czy to widzicie. Co, AK też nie ma takich tutaj prostych linii, że to jest wszystko płaskie, tylko on też jest lekko skośny, więc nie jestem 100% pewny, czy faktycznie tak jest. Zaraz założymy komorę, lufę i tak dalej i zobaczymy, co z tego wynikło. No i niestety z osią to ideału nie ma, bo zobaczcie, jak próbuję wsunąć komorę, to opiera się ona o dyszę. Dysza leciut, cały gearbox patrzy lekko w lewo i lekko w dół. Więc ja muszę coś podłożyć tutaj pod spód, żeby unieść lekko gearbox, żeby on się lekko inaczej ustawił. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, muszę też podłożyć coś z boku, żeby go leciutko odsunąć na środek body. Czyli niestety, no jak to zwykle w AK, idealne wyosiowanie repliki jest raczej trudne i na pewno pracochłonne. Udało się, aczkolwiek nie ukrywam, że było to trudne zadanie. Musiałem użyć wklejek. Nie wiem, czy będzie je tutaj widać.
Tutaj mamy wklejkę zrobioną koło gearboxa, pod miejscem, gdzie chodzi suwadło, więc tutaj też było problem trochę z miejscem, żeby to dobrze osadzić. Dalej taką samą wklejkę, ale jedną warstwę dałem tutaj na dole, pod gearboxem, żeby też go lekko unieść do góry. I teraz siedzi to prosto. Nareszcie, przynajmniej z tego co widzę na endoskopie, jest naprawdę mały błąd, moim zdaniem akceptowalny. Jest blisko ideału, powinno wystarczyć tak naprawdę. Komora siedzi sztywno i tak dalej, więc nie powinno być tu problemu. To co jednak może być drobnym problemem, to niestety komora od Specny siedzi troszkę głębiej niż byśmy tego oczekiwali i nie do końca nachodzą nam na siebie otwory, więc ja tą komorę zaraz wyjmę i powiększę jej trochę otwory, tak żebym mógł ją przykręcić tam, gdzie powinna być, żeby siedziała tak, jak powinna siedzieć. Ok, śrubki przykręcone. Co fajne, te dwie śrubki, jakie docisnąłem, to też spowodowały, że ten minimalny błąd, który miałem na osi, bo dalej komora patrzyła leciutko, znaczy dysza patrzyła leciutko w dół, jak docisnąłem te dwie śruby, to wszystko jest idealnie, więc jest super. Nawet lepiej niż bym się spodziewał. Co prawda, no nie ukrywajmy, trochę walki i przeróbek z tym było. Myślałem, że to będzie taki prosty build, żeby każdy mógł to zrobić. No w tej chwili to już niestety nie jestem tego taki pewny. No bo powtórzenie tych wszystkich operacji w drugiej replice może być trudne, ponieważ te repliki mogą się odrobinę różnić. I może być z tym problem. Ale w tej chwili mamy to poskładane. Wszystko jest równo, jest osiowo. Mam nadzieję, że będzie też dobrze strzelać. To zaraz składam wszystko do kupy. Jeszcze muszę tutaj wstawić dystanser, bo na początku tego nie robiłem, bo nie byłem 100% pewny, czy ta komora, czy może coś będę jeszcze przerabiał, czy nie. Więc jeszcze muszę tutaj wstawić dystanser. I jeżeli go wstawię, to nagrywamy podsumowanko i jutro jedziemy na testy. Jeżeli wszystko będzie git, to będzie koniec tego filmu i podsumowanie będzie tak naprawdę... No, zresztą zaraz wszystko powiem. Przechodzimy do podsumowanka. Co prawda od razu przeszkadzam was za oświetlenie i tak dalej, ale jest późno. Jestem zmęczony i nie mam po prostu fizycznie siły, żeby teraz wszystko tutaj rozstawiać, lampy i tak dalej, więc nagrywam to podsumowanie tak trochę na szybko. Ty powiedz, że jeszcze nawet nie jestem pewien, czy to będzie ostateczne podsumowanie, bo nie jestem 100% pewny, czy ta replika jest skończona. Na chrono strzela bardzo równo. Na kulkach 0,3 mam około 1,8 Joula, na kulkach 0,4 mam około 1,9 Joula. Nie wiem co prawda, jak ma się to jeszcze do ustawienia hopka, no bo jesteśmy dzisiaj tylko w domu i nie za bardzo mam możliwości tego sprawdzić. Więc na razie tylko przetestowałem ogólnie na zerowym hopku. Ja jeszcze oczywiście to będę sobie przed strzelaniem rad ustawiał. Oś udało się ustawić, aczkolwiek nie ukrywajmy, była to droga przez mękę. I jeżeli ktoś by miał kupować tego Minecrafta, to nie wiem, czy baza AMD jest dobrym wyborem. Moim zdaniem niekoniecznie. Aczkolwiek też nie mogę wam zagwarantować, że na przykład baza od LCT będzie lepsza. Pod tym względem, czy w bazie od LCT będzie to dobrze się działo. Co do samego działania repliki. Te osiągi, czyli te powiedzmy szturmowe osiągi 1,9, 1,8 Joula uzyskałem na niecałych 120 PSI. Nie jest to dużo, nie jest to też bardzo mało, bądźmy szczerzy. Aczkolwiek Minecraft, jak wszyscy wiemy, potrzebuje trochę więcej ciśnienia. I no cóż, tak to wychodzi. Dodatkowa rzecz, Minecraft też daje bardzo dużo powietrza i niestety jest to dość głośne. Mimo że to HPA, to jest to dość głośne, nie ukrywajmy. Ponieważ mamy nadmiar powietrza. Ja jeszcze planuję, jeżeli wszystko będzie ładnie strzelać, jeżeli będzie strzał powtarzalny i tak dalej, to ja jak najbardziej planuję jeszcze użyć sobie dodatkowo takich redukcji powietrza. Na razie testuję bez tego. Ta repliczka, jeżeli wszystko będzie git, to będzie ze mną na niedzielnym strzanku, czyli dzisiaj mam piątek, czyli w niedzielę. Ja to wtedy potestuję i jeżeli wszystko będzie git, to będziecie mieli z tego film. Po prostu. Będzie film, jak z tym biegam, jak z tym strzelam, dlatego jest już tutaj zamontowana też lunetka biegowa, którą będę tutaj używał. Tutaj mam też montaż do kamerki, żeby sobie to po prostu nagrać. Mam nadzieję, że będzie to strzelało super. Nie ukrywam, że naprawdę na to liczę, bo dużo pracy kosztowało złożenie tego wszystkiego, żeby to chodziło jak powinno, więc liczę, że to się po prostu, nie wiem jak to powiedzieć, zwróci, opłaci, żeby to miało po prostu sens. Więc no zobaczymy, wy też zobaczycie, bo jeżeli tylko będzie to strzelało w miarę, to zobaczycie to na filmie po prostu. I tyle. Dzisiaj za K. Z wężem.
Zdjęty, zdjęty. Dostał. No i jesteśmy po testach. Całą niedzielę biegałem z tym kałaszkiem. Sprawdzałem, jak to strzela i powiem wam szczerze, ja jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze. Ja wiedziałem, że to jest dość prosta konstrukcja i jak to jest dobrze wstawione, to działa dobrze i naprawdę strzelało to świetnie. Moim zdaniem strzelało to świetnie. Jedyny problem, jaki miałem, to niestety magazynki. Ja mam głównie magazynki od G&G, gdyż one fajnie pasują w mojej Specnie, fajnie pasują w moim G&G. Natomiast w Endelu pasują tak sobie. Nie dość, że mają dużo luzu tutaj i latają tak trochę na boki, to jeszcze niestety był problem z podawaniem. Znaczy, tak na magazynku od Guardera, czy magazynku oryginalnym od Endela, replika podawała od początku do końca bez żadnych problemów, po prostu wpinałeś i nie było problemów, tak? Na G&G potrafiło przy wpięciu gdzieś plunąć kulką, potem pod koniec magazynka też potrafił być problem z podawaniem, więc ogólnie wydaje mi się, że te magazynki po prostu tutaj nie do końca pasują. No troszkę to problem, tak? Ale no nic, czego nie da się rozwiązać po prostu dokupując magazynki. Więc jest to jedyne, na co tak naprawdę trafiłem, co sprawiało mi trochę trudność. No oczywiście przeładowanie AK jest dla mnie nieintuicyjne i niezbyt proste. Powiedzmy sobie szczerze, jestem przyzwyczajony do innego wpinania. Do tego przyznam się szczerze, jeżeli chodzi o wpinanie magazynków na przykład w Specnie, którą mam, SAJ06, magazynki wpinają się dużo lepiej. Tam po prostu jak włożysz magazyn, kliki, on siedzi tam, gdzie powinien być. Tutaj trzeba jeszcze trafić. Tutaj jest taki ząbek, można trafić za nisko, można trafić za wysoko i jest ogólnie trochę upierdliwe, więc zwracam na to uwagę. Wypinanie i wpinanie magazynków było dla mnie problemem podczas tego filmu, podczas ogólnie tego strzelania, więc ale to już są moje problemy, że tak powiem. To nie jest wina Minecrafta, repliki czy cokolwiek, tylko po prostu trzeba się tego nauczyć, trzeba mieć do tego wprawę, no i nic na to nie poradzimy. Co ciekawe, jako że tu miałem Minecrafta, wstępnie ustawiłem go do kulek 40 na chrono. Przechronowałem go na 40, ustawiłem hopa do 40, mówię, nie ma strat energii praktycznie na ustawieniu kulek, a tu jest zwykła gumka Krajtaka, pomarańczowa. Więc nie jest to jakiś high-end, bądźmy szczerzy, tak? To jest po prostu dobra, zwykła, solidna gumka, ale to bądźmy szczerzy, nie pomyślałem pod tak ciężkie kulki. Ale mówię, dobra, no to sprawdźmy, co będzie, jak włożymy 45. I było to samo, dosłownie. Różnica hopka między 40 a 45 to było dosłownie na komorze hop-up. Ja nie wiem, czy to będzie widać. To jest gumka hop-up ustawiona do 45. Jeżeli ktoś ogarnia kałasze, jakie się reguluje, to widzi, że to jesteśmy dosłownie na początku regulacji. Nie wiem, o tak będzie dobrze widać. Naprawdę zakres regulacji jest jeszcze potężny, czyli ta gumka jest tylko wciśnięta. Na tym ustawieniu ja bez problemu kręciłem 45, tak, bez strat energii praktycznie, więc pod tym względem naprawdę układ super. I ja przez cały dzień strzelałem 45. Co prawda na koniec strzelania, jak tam okazało się, że waliłem trochę ponad 1000 kulek, chyba 1400, coś takiego, no to zaczął człowiek się zastanawiać, czy to był dobry pomysł, nie? Bo kulki 45 są po prostu cholernie drogie, szczególnie bio. I no trochę to zabolało, nie ukrywajmy, po kieszeni, ale cóż, no trzeba było przetestować i faktycznie sprawia się to rewelacyjnie. Będzie z tego oczywiście nagranie, będzie z tego filmik. Nie wiem, czy tutaj coś wrzuciłem, pewnie jakieś urywki tam wylądowały już teraz w filmie, więc coś już tam macie. I tak naprawdę to chyba tyle. Ja jestem dziko zadowolony. Wchodzi ta replika bardzo fajnie. Nie wiem, czy zostawię ją u siebie w kolekcji, czy ktoś może będzie nią zainteresowany z ekipy, bo no to jest dalej kałasz, tak? Ja osobiście kałasze szanuję, ale nie jestem wielkim fanem, jeżeli chodzi o ich działanie, więc najnormalniej w świecie nie wiem, czy sobie go zostawię, bo nie wiem, czy będę po prostu z nim ganiał. Ale może go sobie zostawię na jakieś takie fajniejsze, jakieś tam szturmowe akcje. Ty powiesz, że no tak, to jest replika szturm, ustawiona na szturm, 1.9 Joula. Nie spełnia żadnych wymogów DMR-ki, więc mamy tylko semi. Więc troszkę tego automatu mi brakowało w niedzielę. Chociaż powiem szczerze, jakbym miał automat i kulki 45, to raz współczuję kolegom z drugiej strony lufy. Dwa, no strasznie by mnie to po kieszeni zabolało. Pewnie bym z tego automatu dość ochoczo korzystał. A tak to po prostu nie korzystałem, bo nie miałem.
Może u mnie zostanie, może nie, jeszcze nie wiem. Jeżeli chodzi o samo działanie mechanizmu i tak dalej, ja jestem super zadowolony. A, jeszcze jedna rzecz. To, na co mi chłopaki zwrócili uwagę, tak w dość dużej, powiedzmy, grupie, większość chłopaków miała na ten temat właśnie coś do powiedzenia. Chłopacy, którzy faktycznie mieli coś styczności więcej z palną, szczególnie z kałaszami, mówią, że spust jest rewelacyjny, bo jest bardzo zbliżony do palnego, jeżeli chodzi i ścianę, jej położenie i opór, jaki daje. Położenie jeszcze mówili, że można by trochę wyregulować, bo wydaje im się, że w trochę innym miejscu powinno być, trochę szybciej, że tak powiem. No ale to już jest do wyregulowania na zaworku, więc to można by prawdopodobnie jeszcze lepiej dopasować, ale jeżeli mówią o tą ścianę, o ten taki opór, który trzeba przełamać przy strzale, to mówią, że jest naprawdę tak, jak być powinno. Mówią, może odrobinę ciężej, ale to też dużo zależy od sztuki palnej, więc to też zwracali na to uwagę, że to chodzi fajnie. Co więcej, koledzy, którzy wolą takie twardsze spusty, dłuższe spusty i tak dalej, bo też mamy takich ludzi w ekipie, nie wszyscy chcą Hertigera, bądźmy szczerzy, to na przykład Psycho, to mówili, że też im ten spust cholernie pasuje, że im się po prostu podoba i to jest taki w ich stylu spust, że to naprawdę strzela się z tego bardzo przyjemnie. Jeżeli kto by z tego kałasza nie postrzelał, to mówił, że bardzo fajnie to chodzi. I naprawdę ja jestem dziko zadowolony. Szczerze polecam konwersję, bo ja nie spodziewałem się, że ona będzie tak fajnie chodzić. Co prawda sam montaż naprawdę droga przez piekło. Może w LCT będzie lepiej. Nie wiem. Jak mi się gdzieś trafi jakiś body LCT, to może czy przełożę ten, czy może kupię i zbuduję drugą konwersję Minecrafta właśnie w LCT-ku. Więc ciężko mi tu powiedzieć. Ale w ENDL-u masakra. Główny problem to ta śruba. Bo jeszcze w pionie ustawienie tutaj położenia gearboxa, okej, łatwo by można, ja zrobiłem podklejkę tutaj w tym miejscu, na dole, można by ewentualnie dosłownie nawiercić, nagwintować gearbox i wstawić jakąś kontrę też malutką, żeby to też unieść i to też spełni swoje zadanie w 100%. Na boki jest gorzej. Na boki nie za bardzo mamy miejsce w gearboxie, żeby to jakoś tam stabilizować. Do tego tutaj jest bardzo dużo przestrzeni pomiędzy bokami a szkieletem gearboxa. Co więcej, ta śruba, jeżeli ją mocno wkręcamy, to ona też kosi cały gearbox, ściąga go w prawą stronę. I ja musiałem tutaj zrobić podklejkę, skręcić to wszystko i dopiero na sam koniec wkręcać tą śrubę od selektora, bo inaczej miałem naprawdę problem, że wszystko mi się to kosiło. I dopiero takie złożenie tego pozwoliło to naprawdę wyosiować, bo udało się to wyosiować praktycznie idealnie. Jest tam minimalny odchył, ale jest to taki odchył, że to spokojnie na gumce już, to już nie będzie tam nigdzie dysza obcierała, ale no to był problem. Właśnie wyosiowanie. Więc sam montaż no nie jest najłatwiejszy i trzeba czasem trochę pokombinować, szczególnie w ENDL-u. Nie wiem jak w innych markach, no bo bądźmy szczerzy, jest to pierwsza replika, do której wstawiałem Minecrafta w wersji AK. To chyba wszystko, co mogłem powiedzieć. Naprawdę ja jestem zadowolony i zastanawiam się poważnie, czy sobie tej repliki nie zostawić. Tylko boję się, że po prostu będzie leżała w szafie i nikt nie będzie z niej korzystał. To jest chyba największa wada byłaby. Bo naprawdę szkoda by jej było, żeby kurczę tak gniła w szafie, nie? No dobra, mało ważne. Może zobaczymy co przyniesie czas. A na tą chwilę kończymy. Bardzo dziękuję Minecraftowi za udostępnienie konwersji do recenzji, do montażu, do instalacji i tak dalej. Sprawuje się świetnie, jestem dziko zadowolony. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.